Stadiwm Tekkers, y gystadleuaeth bêl-droed I ddau dîm o sêr ifanc dawnus. I gystadlu mewn gemau epig, gyda help 3 chapten cystadleuol I drio ennill tlws Tekkers. Croeso nôl I Stadiwm Tekkers. Yn trio cadw trefn heddiw, Mae Heledd, Lloyd a fi, Huw. Gnewch lot o sy'n! Da ni nôl yn Stadiwm Tekkers efo tima newydd a gema newydd yn barod I brofi sgiliau bêl-droedwyr Cymru. Ie, chi'n barod am hanner awr o gemau bêl-droed do? Wel, da ni am brofi Tekkers yn cystadleuwyr ni wrth I ddau dîm o sêr ifanc gystadlu yn erbyn ei gilydd. Gemau lle fydd rhaid defnyddio sgiliau saethu, driblo, pasio a golgeidwaid y tîmau. Ia, a wedyn hanner amser mi fydden ni'n rhoi y fans dan bwysa I weld faint maen nhw'n wybod am bêl-droed o Haaland I Bellingham, Ingle a Johnson. Ie, a mi fydd y tîma yn wynebu y wal goch I ennill pwyntiau pwysig iawn i'w tîma. Ie, ac I ennill tlws anhygoel Tekkers. Reit, be mynd I gyfarfod y tîma heddiw? Ysgol y Garnedd! Yn gyntaf, dyma Sean, yr asgellwr chwim sy'n cefnogi Man U. Nesa, Rio, ac mae o'n rhoi sgôr Tekkers o 10 allan o 10 i'w hun. A weld I hi golgeidwad cadarn y tîm. Ac yn arwain yr ymosod Adnan sy'n cefnogi Bayern Munich ac yn licio Tekkers Ronaldo. Rhowch groeso mawr i'r tîm oren Ysgol y Garnedd! Ysgol Bro Pedr! Hanna di hi y chwaraewr midfield a Lerpwl ydi thîm hi. Dyma Elliot, y sgôr Tekkers mae o'n rhoi i'w hun ydi 9.5 allan o 10. CC sy'n nesa, a fydd sgiliau hi cystal â Kylian Mbappe. Ac yn ola, Tommy sy'n barod amdani efo sgôr o 9.5 hefyd. Rowch croeso I Ysgol Bro Pedr! Reit, Ysgol Bro Pedr, Tekkers di enw'r rhaglan. Oes gennych chi Tekkers? Ysgol y Garnedd, pwy sy'n mynd I ennill? Ni! Ond cyn I ni chwarae, mae rhaid I ni benderfynu pwy yw'r capteniad. Huw Owen! Heledd Anna! Neu Lloyd Lewis. Felly, dewch i ni ddechrau ta efo'r tîm glas. Pwy fydd capten y tîm glas heddiw? Lloyd, Heledd neu fi? Dewch i ni weld. Maen nhw'n hapus yn y dorf. Ti'n hapus? O, dwi'n hapus, oedden nhw'n swnio'n hapus. Oi! Gan i weld ar y diwedd. O be? Am y tîm oren. Pwy di'ch capten chi, fi neu Lloyd? Maen nhw mor hapus. Ti'n gwybod be, mae fi a Gogs, na hyn. Ydyn ni hyn. Ydyn nhw? Wel... Ddim yn siŵr am hynny. Gawn ni weld ar ddiwedd yr rhaglen achos mae yna frwydr fawr. Ar fi'n cychwyn, a dyn ni'n cychwyn efo pyramid gola. Saethu, pŵer a chywirdeb ydy'r sgiliau a'r brawf yn erbyn y pyramid. A bydd y tîma'n gobeithio dechrau dda drwy ennill pwyntiau am bob target sy'n goleuo. Gêm 1, y pyramid gola. Mi fydd ein tîma ni yn saethu peli tuag at y targed yn fan hyn mwyn trio sgorio gymaint o bwyntiau a phosib. Fe gawn nhw 5 pwynt am daro y rhes waelod, 10 pwynt am y rhes yma, 25, a wedyn y jackpot. Ar y top fan hyn, werth 50 o bwyntiau. Mae yna 90 eiliad ar y cloc. Huw, sut ydych chi'n teimlo? Da ni yn hyderus. A Heledd, mae gynnon ni gynllun. Tommy, be da ni'n mynd i wneud?
Top. Top. Ac ar ôl i ni gael y top, gyda ni mi wedyn. Lawr. Gweithio'n ffordd lawr y pyramid, Heledd. Gret, dwi'n dall. Gobeithio bod chi adra. Mae'r amser yn cychwyn. Mewn 3, 2, 1. Come on, Elliot. Awe, Brian. O, unlwcus. Nid o'n torri gwan. Maen nhw'n agos bob tro, ond dim jackpot eto. Wps, nes i siarad yr rhy gyflym. Gwylwch eich gilydd genod. Unlwcus, unlwcus. O, honna eto. Gyda ni mynd hwnna. 5 pwynt arall i Bro Pedr. 30 Bro Pedr. Unlwcus, Bet, unlwcus. Hanna eto. Os amser i ennill mwy o bwyntiau. Bach yn eto, tynnu lawr, Tommy. O, da chi wedi gael hwnna barod? O, bron agos. 10, 9, Amser y fod. Elliot, 10, 9, hanner, 1, 2, 1, Ia, 50 pwynt yn y bag yn syth i griw Bro Pedr efo'r jackpot. A hynny cyn dechrau llenwi'r rhes waelod hefyd. Dechrau da gan Bro Pedr, ond sgwni os ydy'r Garnedd a Lloyd i gallu gwneud yn well, Lloyd? Wel, mae da fi lot o ffydd yn y tîm o'r Beth yw tactics ni? Mynd am y jackpot! Mor syml â ni, mynd am y jackpot. Amser chi'n dechrau. Mewn 3, 2, 1. Gwad i foren! Dyma top na. Agos! O gwmpas! Tekkers Sean! A Cawyl hefyd, sgiliau slick. 10 pwynt i Adnan. Ti'n gored. Agos! Bron! Bron! Ni wneud yn dda! Y Garnedd, da chi angen mwy o bwyntiau. Mor agos! Dalaw! Y jackpot na! 30 geiriad i fi! Mor agos! Ni gwni na! Da chi isio'r jackpot na, daliwch i fynd! Y tîm yn rhannu'r pwyntiau a'r Garnedd yn llwyddo i oleio hanner y pyramid. Da iawn chi, Tekkers arbennig yn gêm 1, ond sgwni sut mae'r sgôr yn edrych ar ôl y pyramid gola. Da ni'n mynd i gychwyn efo Bro Pedr. Da iawn, ond sgwni am y Garnedd. Sgôr y ddau dîm ar ôl y gêm gyntaf, Bro Pedr 65 pwynt, y Garnedd 55. Dim ond 10 pwynt sydd yn ddi, ond mae yna ddigon o gema ar ôl i chwarae. A nesa, da ni'n mynd i chwarae 13 bungee. Mlaen at yr hanner gyntaf a gêm basio gwallgof sy'n profi'r chwaraewyr o flaen y gôl. Tra maen nhw'n sownd i raff bungee. Reit, Logan, sut ti'n meddwl nath y tîm yn y gêm gyntaf na? Oedd e wedi wneud really good a dyna ni ar y blaen. Yndan, da ni ar y blaen ar hyn o bryd. Alexi, be sy'n angen gwneud yn y gêm nesaf, wan? Ennill eto. Ennill eto, ia. A pwy sy'n mynd i ennill Tekkers heddiw? Dyma ni y tîm oren. Sut wyt ti'n teimlo ar ôl y rownd gyntaf? Da ni'n really proud yn nhw, ond maen nhw angen wneud y well. Ti'n meddwl bod nhw'n mynd i wneud yn well? Dwi'n meddwl bod nhw'n curo rownd yma. A dyn ni'n mynd i ennill gêm yma? Gêm sy'n profi pŵer a chryfder a gweld pa mor gywir ydy'r bas ola. Fel dych chi'n gweld, mi fydd yn chwaraewyr ni'n gwisgo bungee, ond faint o slac fydd ar yr haff? Wel, mae hynny fyny i Huw neu Lloyd achos nhw fydd yn dal y bungee.
fydd rhaid iddyn nhw saethu tuag at y gôl. 5 pwynt am y gôl fawr, 10 pwynt am y gôl fach. A mae'n debyg, mae hon di'r gôl leia yn y byd i gyd, cofiwch. Da iawn, Huw. Ond pwy di'r 2 ddewr sy'n mynd i chwarae'r gêm yma heddiw? Reit, yn y gêm nesaf, da ni eisiau rhywun cry i guro'r rhaff bungee ma. Pwy di'r cryfan y tîm? Fi. Eliot. Elias? Dangos dy fysl, ti fydd? Reit, Elias, wyt ti'n gallu saethu'n dda? Ie. Wel, dwi'n meddwl Elias yw'r boi perffaith i chwarae'r gêm. Reit, dwylo fewn, tîm glas. Ar ôl 3, 1, 2, 3. Tîm glas! Pwy sy'n gallu saethu'n da fyma? Fi! Chi gyd yn cytuno, ie? Ynan! Reit te, nawn ni ddweud tîm oren ar ôl 3. 1, 2, 3. Tîm oren! Mae'r 2 ddewr yn y bungee. Ond Eliot, sut ti'n teimlo? Ti wedi gweld y muscles ar y Lloyd? Mae muscle fi fwy. Rio, ti'n hyderus? Yndw, dwi'n hyderus. Paid a bod rhy hyderus boi. Da ni'n barod i fynd. 1, 2, 3, bungee! Ia, fel ydych chi'n gweld, Lloyd sy'n trio rhwystro Eliot rhag sgorio ac mae Huw yn dal bungee Rio. Ag eto, fed, ag eto. Dwbl y pwyntiau i Eliot yn syth. Da iawn ti, ag eto. Go on, Rio. Dwi'n meddwl mae Eliot yn ennill brwydr y muscles, Lloyd. Ella ddim. Go, go, go. Go on, Rio. Bron i'r orffen, bron i'r orffen. Go, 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 go. Go on, Rio. Tekkers, Rio, 10 o bwyntiau. Mae Eliot di blino. 10 pwynt arall i Rio. Sbiwch pa mor hapus di o. Bron i'r orffen, boi. Ni bron yna. Mae angen stamina, cryfder a phwer i giro'r capteiniaid ac mae gan Eliot a Rio ddigon o'r rheina. 10, 9, 8, 7, 6. Eliot mor agos i gael 10 pwynt arall. Y bêl yng nghefn yr hwyd i Eliot a Rio tro ar ôl tro a'r dathliadau cystal ar gols. Dim ond 10 pwynt yn gwahanu'r tîma ar hyn o bryd, ond sgwn i faint o wahaniaeth fyna ar ôl canlyniad gêm 2. Da ni'n mynd i fynd at y Garnedd gynta. Perfformiad cryf gan y Garnedd, ond sut nathach chi, Bro Pedr? Does dim yn gwahanu'r 2 dîm. 145 o bwyntiau Bro Pedr a'r Garnedd. Mae'n gêm heddiw yma. Fi'n hynod o browd o nhw. Rio, ffantastig boi. Nathach chi'ch ddau wneud yn wych. Ond mae'n amser i'r tîm ma gael gorffwys bach rwan, achos mae'n amser i'r fans ac i'r capteiniaid neu chydig bach o waith yn ein gêm hanner amser ni. Reit, faint mae'r fans yn wybod am bêl-droed, da ni'n mynd i roed eu gwybodaeth nhw ar brawf. Yndan, mae'r fans i gyd wan, efo cardiau melyn a chardiau coch, a mi fydd atab bob cwestiwn yn cyfateb i unai gardyn melyn neu gardyn coch. Wedyn, mae'r cyfrifoldeb arno ni fel capteiniaid i daro'r targed i ddyblu'r sgôr. Ia, fe rhaid chi gicio pêl o fan hyn, yr holl ffordd lawr, a gobeithio bod o'n glanio ar y lliw cywir. Os di'r ateb yn felyn, mae rhaid i'r bêl lanio ar un o'r cylchoedd melyn. Os di'r ateb yn goch, glanio ar un o'r cylchoedd coch. Ydych chi'n barod i fynd? Barod. Barod. Bro Pedr, nawn ni gychwyn efo chi. Pa glwb sy'n chwarae yn Stadiwm Elland Road yn Nottingham Forest neu Leeds United? Melyn am Nottingham Forest, coch am Leeds United. Penderfynwch rwan. Dyn nhw'n siŵr. Ydych chi'n mynd am Nottingham Forest? Anghywir! Leeds oedd yr ateb cywir. Y Garnedd. Cwestiwn cyntaf chi. Mae clybiau Rangers a Celtic yn chwarae ym mha ddinas yn yr Alban.
Caeredin neu Glasgow? Caeredin, cardia melyn, Glasgow, cardia coch. Coch, Glasgow, da chi'n gywir! Hei te, bych chi'n meddwl, bounce off y cefn, glanio ar y melyn, iawn. Ar y coch, beth? Coch! Coch, dangen coch, dangen di melyn. Glani ar y melyn os ti isio. Gormod o beans. Ym mha safle mae Mary Earps yn chwarae? Yn yr amddiffyn neu fel gôl geidwad? Am amddiffyn, cardia melyn, gôl geidwad, cardia coch. Chi'n mynd am melyn. Anghywir, mae Mary Earps yn chwarae yn y gôl. Diolch, Huw. I Loegr yn anffodus. Fig enw pa glwb ydy'r Canaries? Norwich neu Coventry? Melyn am Norwich, coch am Coventry. Ydy hwnna'n fwy o melyn a coch? Ydi, ydi. Gywir! Loi! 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 Melons. Ie, geid hwnna! Beth ydy ffug enw Ipswich Town? Tractor Boys neu Trailer Boys? Melyn am Tractor Boys neu coch am Trailer Boys? Melyn, Tractor Boys yn gywir! Come on, boys. O! Na! Na, coch hwnna! Lwcus, Huw. Reit, pa chwaraewr sydd wedi ennill cap dros Loegr? Evan Ferguson neu Jared Bowen? Melyn am Evan Ferguson, coch am Jared Bowen. O, maen nhw'n gwybod i bêl-droed chi, coch y gywir! Hey, Lloyd. Bws yn ôl, bws yn ôl, bws yn ôl! O, na, na, pêl Huw! Pêl Huw yn y ffordd, ddechrau! Ond- Tactics, li. Reit, come on, Bro Pedr. Mae Scott McTominay, John McGinn a Billy Gilmore yn chwarae i ba wlad. Yr Alban neu Gogledd Iwerddon? Melyn am yr Alban, coch am Gogledd Iwerddon. Gywir! Hey, come on. Hill, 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 hill. Come on. Ooh. O na, lliw anghywir eto Huw. Pa enw sy'n gywir ar y bêl-droedwyr o Loegr? A'i henw hi ydy Lucy Bronze neu Lucy Gold? Melyn am Lucy Bronze, coch am Lucy Gold. Gywir! Melyn, ie? Bob hwyl. Bws yn ôl, bws yn ôl, bws yn ôl! Melyn! Melyn! Lloyd yn dathlu a Huw wedi siomi am frwydr. Da iawn, Huw. A Lloyd, a mae'n anodd iawn i fi ddeud hyn, ond mae Lloyd yn dechrau tre allan i fod yn dipyn bach o frenin yn roc ar ôl. Ia, sgwyddo fo'n gwag roc yr ôl, fa fi yna, gwaith. Reit, ar ôl y gêm hanner amser, sut mae'r sgôr yn edrych? Bro Pedr, dewch ni gychwyn efo chi. Cap 50 Oce. Ond y Garnedd, sut mae'n edrych arna chi? Rownd i'w anghofio i Huw a Bro Pedr. Ond Lloyd a'r fans yn cynyddu sgôr y Garnedd. Mlaen at yr ail hanner, lle mae'n amser i brofi ymateb y goalies yn dwylo jelly. Os maen nhw'n llwyddo efo'r saves, mae'r tîm yn ennill 5 pwynt. Oce, 5 pwynt. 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 5 p
Dwylo jelly, gêm i'r goalies, achos fydd y peiriant yma'n hyn yn saethu peli tuag at y goalies yn y gôl yn fan hyn. Fe rhaid iddyn nhw trio stopio y peli rhag fynd i fewn i'r gôl. Fydden nhw'n cael pwyntiau am bob gôl maen nhw'n arbed. Pwy sy'n mynd i chwarae'r gêm yma ta? Tra dwi'n sortio hein allan. Hannah a Tommy sy'n chwarae i'r tîm glas, ac Awel a Siôn sy'n cynrychioli'r tîm oren. Hannah a Tommy, pwy di'ch hoff gôl geidwaid chi? Alison. A ydych chi'n mynd i safio gols fel Alison yn y gêm yma? Ydyn. Oho, maen nhw'n swnio'n hyderus i fi. Amser yn dechrau. Mewn 3, 2, 1. Lucas. Bron a cael nhw gyd. Tîm glas, tîm glas, tîm glas. Come on, Hannah. Arbediad gwych arall. Agos, boys, agos. Alison yn falch o honna. Ac un arall, mae rhain yn dda. Da iawn, boys. Deffro, ydych chi'n deffro. Di Lloyd ddim yn neud mor dda yn y gêm yma, na di? Tylaen, Lloyd. Go! 10, 9, 8, 7. Dyma arbediadau gorau Bro Pedr yn erbyn Lloyd ar bôl launcher. Y Garnedd, be ydy'r tactegau yma? Just trio'n gorau a curo tîm yna. Ac o'r tîm glas, mae swnio'n hawdd, ond sgwn ni os fydd o. Amser chi'n dechrau. Mewn 3, 2, 1. Huw, ti fod i daro'r targed. Dyna chdi. Yma. Awel a Siôn yn neud yn wych. Dim gol. Hei, gwyliwch chi? Darn yma yma. 30 eiliad i fi. Sef arall maen nhw'n neud yn dda yn y gêm yma hefyd. Dwi'n mynd droi mewn. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go on, tîm oren. Oedd hwnna'n frwydr y hanner rhwng Huw a'r tîm oren, ond pwy fydd yn dathlu ar ôl i ni glywed y sgôr? Reit, dewch i ni weld sut mae'r sgôr yn sefyll wedi dwylo jelly. Da ni'n mynd i gychwyn efo Bro Pedr. 210! O, be amdana chi, Garnedd? 210 o bwyntiau i Bro Pedr, ond y Garnedd sydd ar y blaen o hyd efo 235. Mae yn agos, a mae yna gystadlu da di bod ar hyd yr rhaglen, Oes. hyd yma. Ond pwy fydd yn cael ei dwylo ar Stadiwm Tekkers? Mae yna un cyfle arall i ennill pwyntiau yn y wal goch. Yn y rownd ola penalties y wal goch, lle mae popeth yn gallu newid. Ar nod, taro gymaint o brics allan o'r wal i ennill pwyntiau. Ond mae gan rai o'r brics pwyntiau mainws, felly rhaid trio osgoi nhw i osgoi colli pwyntiau. Cyfle ola un tîm ni ennill pwyntiau rwan wrth iddyn nhw drio dymchwel y wal goch. Fel ydych chi'n gweld, mae o'n llawn brics, ond mae yna bwyntiau mainws ar gael, felly mae angen bod yn ofalus. Ond da ni'n gwybod lle mae'r pwyntiau mainws. Huw, sut ydych chi'n teimlo? Da ni reit hyderus, a Sisi, be da ni'n mynd i wneud yn y gêm yma? Just mynd ar Dani. Just mynd amdani. A Hannah, pa fricsan da ni'n gobeithio taro allan o'r wal?
Y 100 pwynt. Ia, da ni'n chwilio am y 100 pwynt. Da ni'n gwybod lle mae o. Gobeithio gawn ni fo. Ia, just taro'r bêl i rwla, dwi'n licio honna. Eich amser chi, tîm glas yn dechrau. Mewn 3, 2, 1. Gwan, Titi. O! Pwynt bonus! Pwynt bonus? Dwi'n yn meddwl, Lloyd. Dwi'n iawn gyda llaw. Dydy'r 20 pwynt ddim yn cyfri eto. Mae rhai taro'r brics allan yn llwyr. O na, pwyntiau minus, ond dydyn nhw ddim yn gwybod bod nhw wedi colli pwyntiau. Shot hana! Bêl-droed rygbi! Y tîm glas yn neud yn wych yn erbyn y wal goch a llwyth o brics yn hedfan allan. A ges i bêl reit yn wyneb. Diolch. Reit, tro'r tîm oren. Sgwni sy'n maen nhw'n teimlo, Lloyd? Rio, beth ti'n newid dweud I fi? Smacio nhw gyd allan. Dyna ni. Mae'r symud yna. Wel, mae'ch amser chi dechrau mewn 3, 2, 1. Off ni! O na, maen nhw newid daro pwyntiau minus. Da iawn, Lloyd. Da o'r brics yn un pryd. Lloyd, gwylwch fi, please. Mae'n agos! Dwi'n angen mwy o brics! Come on, Huw, mas yn ffôn! 30 eiliad I fynd. God! Da chi'n rhedeg allan o amser. Shot! Don't tref gan y tîm chi o gwbl, Lloyd. Tactegau gwael gan y capten, Lloyd. Mae pethau'r chwal. Oi! Dau, chwe, Come on! Smacio'r brics I gyd oedd tactegau'r tîm oren, a nathon nhw'n dda. Ond be fydd y sgôr terfynol? Mae'n amser I weld pwy sydd I cael y sgôr gorau ac yn cael ei dwylo ar tlws Tekkers. Mae yna densiwn yma chi. Dyn ni'n mynd at y tîm glas gyntaf. Bro Pedr, eich sgôr terfynol chi ydy. O, mae'n mynd I fod yn agos. Ydy, ti'n meddwl? Dwi'n meddwl fydd hi'n agos. Gawn ni weld y Garnedd, eich sgôr terfynol chi ydy... Llongyfarchiadau Ysgol y Garnedd! Bro Pedr efo 290 pwynt, ond yn cipio tlws Tekkers heddiw mae Ysgol y Garnedd efo 315. A Lloyd yn ennill pwynt cynta'r gyfres ym mrwydr y capteiniaid. Pa un o'n ni'n tri fydd yn gwenu ar ddiwedd y gyfres ar ôl ennill y mwyaf o gema? Ie, da iawn, Lloyd. O, ei, llongyfarchiadau hefyd I Ysgol Bro Pedr! Da iawn chi, wech, da iawn. Cofiwch allwch chi wylio Tekkers pryd bynnag ar S4C Click a BBC iPlayer. A mae yna fwy o glipiau exclusif ar wefan Stwnsh, s4c.cymru/Stwnsh. Dewch nôl wrthnos nesa, lle fydd yna 2 dim arall o ser ifanc yn cystadlu ennill tlws Tekkers. Ond, tan hynna! Dei tra pawb! Ta-ra!